Oh, ini dikua standar berarti dia di bawah itu. Maksimal begitu. Mane pere, mane anu dong ini. Iya. Standarnya di bawah. Dasar ya, geng. Berarti kita main di Jangan. Maksimal 80 saja. Oh, bisa. Oh, tona. Am tanda atas. Apa kiri na aja sini, nah. Iya, nonton. Taruh di belakang ini, lah. Udah terlalu. Aku kopiko. Dorong lagi. Memang kempes tidak separah itu tadi. Apa bedana ke ma'motor ki na kempes? Apa oleng-oleng? Mana pesan pore itu? Le. Akhirnya kan memang pikiran sih dah tu. Hah? Tale. Deh, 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 deh. Dai, uang puparo, ayo, uang mobil. Maparo, puparo. Begitu ke puparo. Iake masenjing mo to jo anu, kapelekna, berarti tania. Tapi iake baru tu tama bisa dipake. Iya to jo, tania tubeless ban dalam. Nala bisa itu tubeless ke sisto. Natala misuru tuangin. Berarti dia mau ban dalamna? Den, ban dipake ban dalam, tokko bisa lalar tu apa, pentil ke la ta ban dalamna. Bisa ya toh? Bisa. Iya. Ya mana tu tanah bisa tubeless ke tarali. Tarali. Iya. Kalau mi tau tarali. Iya. Duka to trek, tadi kan bisa tubeless to. To trek ke skapo to. Tae si tubeless to. Seba iya to sare na tae na di pasti mati kumo dipakean mesin dipasang tu. Iya na hade tubeless tu pi. Ke hade. Patapa volunteer to. Gambar sikopo ado. Already. Itu melo dari dulu besar kapan antum. Ban dalam. Besar kan pagi ban dalam. Waduh. Duka ku tu loader ban mate. Maksudnya tanah bisa kempes toh? Maksud saya. Menurut buku Tatang Starman. Iya. Ya, itu ban gerobak biasa. Tae, sisi ban palelu ria, anu, pa itu pangaspal lo. Ban mate. Biasa pusing nanti tu ban oto, kok harus sonda itu jadi. Ba. Nasi butung ke si anu berjejer. Santai, santai kan. Ma, bita tau nu sonda le. Pupu pi. Bisa kale pupu ton tanah ma balap. Le. Maksudnya anu, pupu girna lan. Terus itu tas jolo perusahaan tu, tas si 2 meter ya banna to. Iya. Kok apa dipake ke sana ban, ternyata ma anu pole. Masina. Masina, iya. Mulai dari bongkar sampai pasang. Mana la dialai na tadi sama, la dia. Ke rusak aku lalan. Mana dia tu bengkel berjalan na. Ada ini pekindok nama bau. Ya, kira. Masa ada nunggu itu ban dari si 600 juta deh. Mana sih ban ini satu dari satu. Apa nomor juga kenapa ke mana lina si pira, si pira M? Dia terus sampai nalai kupi bau tu mana matana. Tuh, oto sport. Kira ke pedol kampung bayo terus tau. Pake bai, nena bahasa itu na. Kilo 777. Kapulu itu. Kota si 2 meter ya, mana? Iyo. 777, si kapulu itu. Perusahaan si kapulu mana yang pakai itu? Ena de sikelas oto na sipadi-padi de solan tu sengke bang oto. Tu ban oto na bato. Apa na taru kara kula manggila. Masih bala melarang bai to kayu to meke to mapinna orang sia saba' inan tertentu am tu dalan nola to. No tana padat, tana bela macet. Iyo, tana bela macet. Iya, mana to? Malelo na lah, selama malelo di Jamomi. Jadi insiden to batu balik pokok ke den masalah. Anu manna ria to, ya ke pas lambi dari kalayaran ke lambi mai kurang makadana padang to, no tilo banna na songka. Mana tertentu bang jalurna nala. Oh, mati kita ambil Google Map, tenang mana dia lah deh. Lurus kapang. Tae. Oh, iya teh. Itu kanan. Nomor tahu. Kape dong tetap syarat ular sih. Bro, yuk, gua pataku, gua ada di Patami Google. Masalahnya anu, mate jaringan sinu. Apa yung? Coba Bang Lim. Oh, tidak. Tusuk sate. Ke arah barat di Jalan Poros Olo, Lasusua, Lelewawu, Batu Putih, Lapai. Lalu terus lurus ke Jalan Poros Lapai, Malili. Telepon dulu bisa kamu. Taruh ke telepon WA na. Den, telepon dulu, Cok. Anda tidak. Ngerem telepon. Ta sabar, ta pangasile mampu kita. Tara. Apa? Ini bola kotak gitu. Lalu mati dan tinggi lalu kau teko. Oh, kendala kapang sini Lembang ya. Kenapa ri? Apa? Banjir tuh. Banjir. Berapa? Mbak ya. Wah. Sehat, Cina. Sehat. Anu, antri lama, lama. Eh? Oh, iya, nah, apa, nah? Iya, taraka anu ya. Iya, taraka masaka-saka dia. Siapa? Siapa di dalam situ? Nih, nih. Siapa? Woi. Kepala Lembang. Apa, nah? Ada Kakak Laya. Panggil Laya dulu, Laya. Bukan Palo ini adeknya. Mama, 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 mama. Video juga nih, deh, sengka. Mama video juga. Ah. Den aku kan selalu sini to. Ah, pindah bari apa tana? Tantin di setengahna. Sama dia anu to. Apa na? Sambali ne bau tu naman tama tinggoro tau. Karimori ne tinggori pom sini na. Tanda den bedakan ni kamera kami na itu. Asal den gambar na satu. Iyo. Simpan mata. Mana paro na? Iyo. Jadi lemang kada gua, oh na tak ada. Nah, taran direkam. Mana palu? Telepon bang, aku, kau ikuti bang, garis kuning le. Halo. Telepon dah kayak ini istirahat. Bukan, bukan jam na. Halo. Oi. Biasa ke mangka ke mana ke maki baru buru-buru lanta. Kaya biasa ke maki baru na mangka ke mana de buru-buru lalanta. Ah, itu kan mama, ya, mali ko bantu pimpinan ma miss call. Mali, mali kan mali besar kan, ma. Kukala ku aco. Man mereka musai ngaco tu anak muda pene. Ku anakku siapa aku? Kamu itu ko. Woi, kenak menudung-udung tetanggamu, tam sing kita pene-pene menudung-udung tetanggamu pasti kamu. Gua asing itu. Halo. Situ-situ aja. Lempar kasule. Sudah melan. Eh? Lano. Dong kampung. Iya. Oi, nah. Tidak tahu mah. Oi. Namanya tidak tahu, tidak, tidak. Apa, nah? Mau pakai tilang dulu kan? Ah, ada mi bolanya Raya yang di sini, ada mi bolanya Raya mau dikasih, ada. Iya, nah. Tidak. Oi, nah. Yo. Apa, nah? Yo. Yo, nah. Yo. Maafkan. Ah, jaringan. Ikan enu na. Lo. Apa, Kak? Aku coba lah, apa, Kak? Tar, apa jaringan lambat, nah. Korok, korok, korok. Nah, korok polot ne Raya, noni ne, noni ne Raya. Aku pusing, mau ke rumah mati, kayak bisa lalang kamar mandi. Kita pada sepuluh, dua puluh, kita lalu. Tambah sudah jauh hotel. Ah, lipus itu musuh pasangan. Lipus itu musuh lan. Ah, polisi. Polisi. Kenapa, kenapa, le? Lipus. Lipus. Lan ya kamara, polisi tali. Anak kamara, po. Apa iso Polres ya? Solo na mama. Na tamamanna tu doser solo ekskavator, ma tamu, ma. Masa uli uno. Aya keke. Oh, bersuara betul ya? Tok bara-bara santo pa. Pape masak tu rinding na milik. Tapi tasiana, tapi tasiana, sama ma tambe te lima mo. Setiap. Lari jam apa itu ke tubeless? Tae, beda patal tu. Taru ku belang tiro beseng tatu nala. Nda. Filipin. Anu lah. Bisa lah, Kak. Apa bisa, Kak? Biasa saya kapan? Ada saya namanya ini Rina 50 sa aku kiro. Sua 50. Aku loro kena la buda seng, aku benta po tae, kebetulan tae. Iyo, heran nanti itu tuh. Ini matangga nami pira nasi rambasi. La iyo di, la nali kulkas, la mesa itu to. Tanggai. Na pisari matangga tu batu 8 juta, batu 3 juta. Aku kota aku rasakan na benna seng. Gaya na tong sekolah, tong SMA. Lagi masa-masa. Iya, lagi masa jayana. Keindahan dulu. Bertemu. Bisa. Apa? Udah mungkin turun tena lah. Udah mungkin penurunan tu. Orang dia ulah tu bantu ko sambat aku. Pira mo rate jembatan, Reo? Pira? Weh, menjatuh atau ni, Reo? Kapan kan bisa pulang? Mana lagu ya tu? Lagu-lagu anu. Sari lagu itu ini lah. Lagu apa, Ri? Dia na morongkan dia tu kapurung. Ini dia. Gado-gado na tasian. Laguna Ebit. Yo, Ebit G. Ade apa? Full album. Agi di kom tappu to misa album ke 30 laguna. Tara pura Toraya.